Bonjour. Dans cette leçon, nous allons découvrir 10 mots fonds composés eux-mêmes avec le mot vie. En fond, lorsqu'on dit vie, ça signifie enfant. Vie, enfant. Vie, enfant. Lorsqu'on dit vice, ça signifie mon enfant. Vice, ça fait mon enfant. Che ici signifie mon. C'est l'adjectif possessif mon. Vice, mon enfant. Lorsqu'on dit vilain, ça signifie les enfants. Le lait ici marque le pluriel. Vilain, les enfants. Lorsqu'on dit nyonou vi, dans ce mot, il y a deux mots. Il est composé de nyonou et de vi. Nyonou, enfant, signifie femme. Et vi, comme on l'a vu, signifie enfant. Et donc, ça fait la petite femme. Et donc, ça donne vie. D'accord? Lorsqu'on dit son vie, ce mot est composé de son et de vie. Son qui signifie homme, enfant, et vie, bien sûr, qui signifie l'enfant. Donc, ça fait le garçon. Donc, le petit de l'homme, l'enfant de l'homme, ce qui donne garçon. Lorsqu'on dit non-vie, ce mot aussi est composé de non et de vie. Non, en fond, ça signifie mère, maman. Vie, c'est l'enfant. Ça fait donc l'enfant de ma mère. Et donc, c'est mon frère ou c'est ma sœur. Lorsqu'on dit tovi, il est aussi composé de deux mots. To et vie. To, en fond, ça signifie père, papa. Et vie, c'est l'enfant. Donc, l'enfant de mon père. Ici, lorsqu'on dit tovi, ça veut dire que c'est l'enfant de mon père, mais pas l'enfant de ma mère. Et donc, c'est mon demi-frère ou ma demi-sœur. Lorsqu'on dit tovi, lui aussi, il est composé de deux mots. To et de vie. To, c'est pays. Et vie, c'est l'enfant. Ça veut dire l'enfant du pays. Et donc, ça signifie citoyen. Tovi, le citoyen. Tovi, le citoyen. Lorsqu'on dit alovi, ce mot également est composé de alo et de vie. En fond, alo signifie la main. Et vie, on l'a déjà vu, c'est l'enfant. Et donc, ça signifie les petits de la main. Ça signifie les enfants de la main et ce sont les doigts. Quand on dit alovi, ça fait doigt. Le mot suivant, c'est afovi. Lorsqu'on dit afovi, il est composé aussi de deux mots, afo et de vie. En fond, afo signifie pied, le pied. Et vie, on a vu, c'est l'enfant. Un peu comme pour alovi, afovi va signifier ici orteil. Donc, les enfants du pied. Donc, ça fait orteil. Le dernier mot, notre 10e mot qu'on va voir, c'est assévi. Assévi. Il est composé de deux mots, assez et vie. En fond, lorsqu'on dit assez, c'est le chat. Le chat. Et vie, c'est l'enfant. Donc, l'enfant du chat, ça fait le chaton. Assévi. Vous comprenez que c'est la même règle qu'on peut appliquer à tous les animaux, à tous les enfants des animaux. Lorsque vous connaissez le nom du mouton, vous pouvez rajouter
vie tout simplement pour avoir le nom de son petit. Lorsqu'on dit lingbo, lingbo par exemple, c'est le mouton. Et pour dire l'agneau, on va dire lingbovi. Voilà pour cette leçon sur les 10 mots de fond de la langue fon composés avec vie.